little bit of shelter. Here we go. 81 kilometers to go. Make a note of that number, because Tadej Pogačar, who went on a 50-kilometer solo raid 2 years ago, has taken off, and nobody can match his power. Who can he drop? Can he get rid of Mathieu van der Poel? Mathieu van der Poel, and Pogačar goes! And this time a gap does appear. And Mathieu van der Poel, they're all looking round for where the world champion is. That is exactly where Mathieu van der Poel attacked last year. Pogačar and Van. Pogačar, il vient de jeter son dernier bidon. Il est en train de se dire, bon, on va pas battre le record de la montée, il va peut-être falloir que je bouge. Oh bah c'est parti, c'est Mikel Mikel Landa qui va Landa. bouger en premier, et il va peut-être se faire contrer direct. Mikel Landa qui a déjà en premier, Tadej Pogačar qui va le contrer à 7 km 500 de l'arrivée, le Basque qui va essayer de rester dans la roue du Slovène. L'impression de revoir les attaques de Jonas Vingegaard il y a quelques jours, David, sur Tirreno Adriatico. Loin de l'arrivée comme ça, des adversaires qui essayent de s'accrocher et qui finissent par plier. Mikel Landa qui insiste pour rester au contact de Tadej Pogačar. Gros effort là du Basque pour revenir. Bon, mais ça y est. Ah, il va peut-être revenir, il va peut-être revenir, Mikel Landa. Faut pas qu'il se mette dans le rouge non plus, hein, parce que il y a 2 km assez difficiles. Après, c'est sûr que s'il arrive à tenir la route à Tadej Pogačar, il y aura des parties un peu moins difficiles. Bon, il regarde derrière, donc il est en train de... Quand on regarde derrière, en général, c'est que voilà, on va voir ce qui se passe, mais qu'on n'est pas capable de suivre le premier. Ouais, terminé. Terminé, il va pas insister. Ah, Mikel Landa qui était pas loin d'accrocher la route Tadej Pogačar. Alexander Vlasov n'a pas bougé, lui. Ça a été le seul, hein. Le seul Mikel Landa a tenté et ensuite a essayé de s'accrocher. Derrière, on n'a pris aucun risque, on n'a pas voulu se cramer. Win the battle and then start to ride. A quick turn from Domen Novak, and then this was the moment. Just under 35 kilometers to go on the lower slopes of La Redoute, where Tadej Pogačar took off. Healy tried to follow. His teammate Carapaz did, but not for long. Two bike lengths turned to 3. And then as Pogačar looked around over the top of the hill, he was all alone. Tadej Pogačar, winner the last time he'd finished this race. Unable to turn up 2 years. Up the back, the moment's approaching. 12% here. Rafał Majka finishes. Pogačar now takes off, and it's up the rest. The moment of truth. 4.5 kilometers to go. Can they all follow? O'Connor's right on his wheel. Then it's Thomas. Narvaez remains there as well, and then there's a gap already. Tadej Pogačar, so far playing it perfect, and everybody else must respond. Wow. Narvaez already starting to slip. Thomas realizes he has to go. Pogačar already just a couple of 100 meters after going gets a gap, is on his own. Yes, and O'Connor we can see here just staying the wheel for a short time, but not able to match the pace by Pogačar here. But Geraint Thomas is a one. You know, he doesn't respond to these sudden accelerations. He just gets into his rhythm and slowly keep on working at it, and that's his fourth day point. But you know, Narvaez was in his wheel there, but unfortunately not able to stay in the slipstream of Thomas. But Pogačar, you know, does what he does so well. Just away here, 4 kilometers to go. It will be an interesting one now, as we can see. Por detrás también ha acelerado un poquito, ya gastando los últimos cartuchos, pero bueno, este hombre es imparable, ¿no? También aquí a Nairo, la verdad es de 2 kilómetros para que quede su recuerdo también. Sí. La enhorabuena para Nairo, que viene, lleva 220 kilómetros en fuga y le ha cogido a falta de 2, madre mía. Y manteniendo, insisto, un ritmo muy notable, pero no, es que Nairo sigue ahí con esos 3 minutos sobre el grupo de Pogačar. Nairo están dando errores hoy, están dando muchísimo. Otra cosa que no este hombre con este misil, claro. Nah, pero si es que se ha metido en 3 kilómetros el volcán 3 minutos casi.
Fraser goes! 5.4 kilometres to go from the top, and Pogacar goes on the Monte Grappa. We have waited all day for this moment. He is off in pursuit of history once again. He has one rider ahead of him on the road. On a Tadej Pogacar, mais en effet, on ne voit pas... Oh, l'attaque de Poggi! Pogacar avec Jonas Vingegaard qui était attentif dans les derniers hectomètres de cette montée de San Luca. Et ça va basculer derrière Pogacar pour aller chercher des secondes. C'est parti. Ah bah alors là, pas de bonification. Et il veut tester Vingegaard. Eh bien Vingegaard, il va bien malgré son manque de compétition. Quelle réponse de la part du Danois qui a été vigilant, mais quelle attaque de la part de Jonas Vingegaard. Il s'est retourné. On a beaucoup vu cette image déjà du duo l'année passée. Ce ne sera pas pour la victoire finale de cette étape, mais c'est une première indication. Ils ne sont que deux. Les autres n'ont pas pu suivre pour l'instant. Oh, préparé par Adam Yates. Préparé par Adam Yates. Quel culot de la part de Pogacar. Qui insiste. On lui a demandé d'aller jusqu'au bout. Il faut voir. Il veut vraiment voir ce qu'il a dans la canne. Il voulait tester un garçon qui n'avait pas couru depuis début avril. Bonne réponse de Jonas Vingegaard. Almeida, mira para es el momento en el que arranca Pogacar. El pequeño príncipe mete la directa, faltan 800 metros para meta. ¡Qué espectáculo! Le sigue Renko, corazón de león. El pitbull suelta también a los demás. No aguanta Carlos, está intentando venir Evenepoel, se suelda de qué manera Vingegaard. Estaba cantado que el movimiento iba a ser arriba del todo, casi igual que en San Luca. Pero Vingegaard está poderoso, qué bonito espectáculo. ¡Qué escenario tan sublime! 2.600 metros, tocamos el cielo. Y la ilusión de ver a los grandes peleando de esta manera abierta. ¿Le va a soltar? No le puede soltar Pogacar. Attaque de Poggi! L'attaque de Pogacar à 31 km 600 de l'arrivée. Il est parti. Et Vingegaard n'est pas là. Il a regardé sur le côté, il peut pas y aller. C'est Roglic qui fait l'effort. Remco Evenepoel est planté avec Carlos Rodriguez, avec Giulio Ciccone. 30 km de l'arrivée. Il passerait à l'offensive. En principe, quand il fait rouler comme ça, c'est pour attaquer. Il ne fait pas rouler pour faire rouler. Vingegaard, il n'a pas essayé. Non. Contrairement au Galibier ou même à San Luca. Remco Evenepoel n'a pas essayé non plus. Il va peut-être lisser son effort. Les écarts sont pas importants pour l'instant. Vingegaard qui prend ce relais avec Primož Roglic, Remco Evenepoel qui lui aussi est dans des pourcentages qui ne lui conviennent pas forcément. Il va attendre un petit peu et continuer sur son rythme. Vingegaard se retourne. Il demande de l'aide à Roglic. Roglic ne l'aidera pas. Pogacar insiste. Les écarts pour l'instant on les comptabilise en termes de mètres. Regardez, à peine 40 mètres d'écart entre Tadej Pogacar et le duo Roglic-Evenepoel. Après longue descente, on va voir. Roglic, Vingegaard, pardon. Et après il y aura la longue descente, on va voir si le maillot jaune va continuer. C'est dur pour Roglic, c'est dur pour Roglic. Il n'arrive plus à tenir la roue du double vainqueur sortant du Tour de France. Regardez. Mira Tadeo, 4 kilómetros y medio y le está forzando a Vingegaard y sale Carlos Rodríguez, pletórico también y sale Evenepoel y puede mira para atrás, mira para atrás. Vamos a ver que estaba esperando el ataque y se ha producido. Se va. Renko, cuidado que Renko está cogiendo a Vingegaard. Bueno, esto es una lucha también de mantener distancias, no es definitivo que se ha ido del todo. Pero vamos a ver que Renko ha cogido con cierta facilidad la rueda de Vingegaard. No es tan explosivo en la arrancada violentísima, otra vez feroz de Tadej Pogacar. Pero tenemos batalla. 4 o 5 kilómetros finales con Pogacar en efecto respondiendo al trabajo que había hecho el equipo durante toda la etapa. Y a la posición de Adam Yates, al que podría llegar. Ahí está llegando ya. Ahí está llegando. ¿Sigue ahí o no sigue ahí? Ahí está. Bueno. Tadej Pogacar y lo va a sentar a Vingegaard. Tadej Pogacar no puede, que señal inequívoca le ha enviado cuando ha mirado atrás. Acaba de saltar Tadej Pogacar a 5 kilómetros 300 metros de meta. El duelo que era esperado, el remache que podía venir por parte del esloveno y lo que queda por delante todavía, Dios mío. No, esto no ha terminado, que todavía quedan 5,2 kilómetros. Ahora sale con la frescura, sale con el ataque y la explosividad que nos tiene acostumbrado Tadej Pogacar. Pero vamos a ver si es capaz de mantener la diferencia o
Ese es el peligro, ¿no?, que tendría la etapa de hoy, porque claro, estamos todavía pendientes de los Alpes y no sería bueno para el espectáculo que la diferencia al menos fuera grande, pero que gane el mejor. Y el contraataque de Tadej Pogačar ha sido demoledor, es muy explosivo, es inaguantable, es terrorífico, feroz en los ataques en montaña. Le numéro 1, number 1, Billy. Le numéro 3, number 3, Pekmos. Le numéro 4, number 4, Van Gils, Lotto Bertini. Le numéro 11, Pogačar, Unity Moritz. Le 21, 21, Jorgensen. Et le 41, Alaphilippe, Soudal Quickstep. En dan nu. Dan gaat hij er nu aan beginnen, Tadej Pogačar. Wie kan er dan mee? Majka van de kop en Pogačar versnelt. Jorgensen moet naar dat wiel, wil naar dat wiel. En gaat hij het ook doen? Moet wel gaan zitten nu. Het is een gat van 10 meter. Het worden er al snel 15. Jorgensen zet zich aan de kant en Alaphilippe klets er ook niet naartoe. Is er dan nu al vertrokken? Ze kijken wel heel snel over. Alaphilippe keek wel heel snel over zijn schouder. Dus ik denk dat... misschien de beste man in koers is zeker gekend. Of dit de beslissende aanval is, dat moet nog blijken. Mantener esos niveles de energía, fíjate, Mira Tadeo a 100 kilómetros de meta, acaba de lanzar su ataque. Tadej Pogačar, desencadenado, intentan cortar por detrás. A ver quién viene, O'Connor y Castrillo, y aquí cerrando con Quinn Simmons. Vamos a ver que se está moviendo el cotarro y aquí se va a armar la de San Quintín. ¡Qué ataque de Pogačar con Tratnik delante a 100 kilómetros de meta! Y ojo que Castrillo va ahí, Castrillo está ahí y yo creo que va a entrar en ese corte, si se produce corte finalmente. Pero vamos, esto no nos lo esperábamos, Javier. Mundial y ahora en el palmarés mirando qué puede conseguir en el 2024, mirando que este Giro de Emilia lo va a colocar después del 2022 y 23 de segundo a primero. Claro, lo de Tadej Pogačar es increíble. Mire, la primera victoria como profesional del corredor esloveno fue en el año 2019 en la etapa número 2 de la Vuelta al Algarve en bicicleta, esto en Portugal, y de esa victoria pues ya se hace a la general individual de ese año 2019, ganando después en el Tour de California, después en su país fue el campeón nacional de la prueba contra... Jorgensen en difficulté également. C'est parti, Pogačar. Attaque de Tadej Pogačar. Ouh, mais il est passé où là? Il a pris une moto? Il avait une moto là sur l'accélération. Qu'est-ce qu'il nous a fait Tadej Pogačar? Personne n'a voulu y aller. Remco qui tamponne. Pas fou le Remco. On est déjà en train de jouer la deuxième place. Pogačar s'envole à 48 km de l'arrivée. Il est déjà seul en tête.